saludito a todas las personas, un abrazo caluroso aquí desde Nación, somos La Fogata. Hoy invitándolas al Festival Abrirte a la Vida, que será el 3 y el 4 de septiembre en la Casa Teatro Imagineros, en la 45. Va a haber un montón de cosas, breaking, va a haber rap, van a haber muestra de los procesos de la Comuna 3 Manrique, van a haber un montón de cosas, teatro, entonces por allá los esperamos y las esperamos. Así es, familia, también vamos a estar compartiendo productos de Biori Cook, de Chagra Siembra Libre, tejidos de tamborilo. Entonces bueno, la idea es que nos parchemos, que invitemos a nuestras familias, que podamos llegar, que podamos difundir y que sigue la construcción de arte, de cultura, abriéndonos a la vida. Festival Abrirte, y les esperamos.